Nyob zoo nej ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuv los coj peb los mus saib lub qub zej qub zos puag thaum ib txwm yus loj hlob los tau tuaj nyob tej roob tej hav no. Kho siab zim xwb. Tej no puag thaum yus tseem me me yus los mus txhom txhom ntses nram tej pas ntses no na. Lub caij no los rau pab tim no na, tim no neeg nyob coob kawg nkaus li lawm. Kho siab zim xwb, zaum no los kuj tau fais tuaj txog lawm thiab. Tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, luag hais tias tsis noj mov ces yuav tshaib plab, tsis mus kawm ces yuav tsis txawj ntse, tsis ntse li luag no na. No los rau pem thaj hav na, tsoom phooj ywg kwv tij txhua leej txhua tus na. Los saum no yog rua tsov tab sis mas pom pom huab ces tsis pom na, ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus na. Kho siab zim xwb os. Leej twg los ua nyab rau rooj teb no mas ib hnub quaj peb pluag, tsis txawj pom kev, tsis txawj tsaus ntuj na. Coj peb los mus saib no no na, tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa.